Bože dragi, kako je meni dosadno. Volio bi da imam jednu malu sestru, da se sa njom igram, baš bi bilo zanimljivo. Moja Ajlina, te pusti me, Ajlina, te! Ajlina, de smir se, Ajlina, de smir se. Ajlina, reći što ja mam. Ajlina, smir se. Ajlina, hajde dođi vam. Daj me ovdje ovako malo češkaj da ja zaspijem, hajde. Aj, đubre maleno, mislio sam da su me ubili. Aj, đubre jedno, satrste ja. Aj, mislio sam da su me ubili, aj. Ajlina, daj mi donesi onu jednu malu čokoladicu, jedem se nešto slatko. Eto je tu u ormaru. Izvoli. Aj, hvala ti puno. Ajlina, daj mi donesi tu jednu čokoladicu, eto je tu u ormaru. Hajde, požuri vam. Ne trebam toliko. Što radiš to? Da nemoj gađati, halo! Ajlina, sad ste... Ajlina! Joj, kud imam sestru, Bože dragi. A gledaj dobrog filma, Bože dragi. Šta ti hoćeš? Brate, daj mi telefon. Ajlina, za tebe nije telefon. Hajde, igraj se tamo lutkama. Hajde, bježi tamo, hajde. Joj, Bože dragi. Šta ti hoćeš? Daj telefon. Rekao sam ti 10.000 puta ne dam ti telefon, dosadna si. Mama, on mi daje telefon. Kaj si maze, joj Bože dragi, po budalču za tebom. A sad si gotovo, dođi vam. Jesi li to